Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mina ndingonena kuti a president alankhula dzulo tinali mchemba momuja tamva official response ngati yankho lojogera ku opposition. Tidzapereka Wednesday masana. Chifukwa panopa tikuunikira zinthu zimene a president anayankhula. Musayiwale kuti boma la nyuwaniro olo boma lilonse limasaina social contract pakati pa bomalo ndi Malawi. So pali zinthu zimene boma linalonjeza kuti lipanga kwa Malawi ndi zinthu zimene feso tikuona kuti kodi azipanga motani kudutsira mu speech imene apangayi. So ndinene pano kuti officially on Wednesday masana tidzayankha, ndipo tikadzayankha nthawi imeneyo ndi pamene adzamve maganizo athu ngati opposition. Mwina ulendo uno zikhozo khala zosiyanira napo kuti pachizungu timanena kuti tufuna kubweretsa responsible opposition. Opposition imene ikamachita zinthu izichita poyang'ana zenizeni, evidence based kind of opposition, kuti tibweretse imene amati checks and balances. Mwachitsanzo ngati analonjeza izi kuti awapangira Malawi akuzipangadi, kenako kodi anthu kunjaku amayiona bwanji office imeneyi. Dziwani kuti opposition ndi government in waiting. Ndikuti Malawi adatipatsaso chiyembekezo chonena kuti malo moti aliyense waiwo payekha azichita hold government to account. Ndikuti responsibility imene anatipatsa ifeyo. So ifeyo tionetsetsa kuti tupanga amati watchdogging pachizungu, kuti utsutsa kwathu kusakhale politically emotional chifukwa choti tikungofuna upanga ndale, koma kukhale kutsutsa kumene kukozonso kuathandiza Amalawi kuti chiyembekezo chawo sichili m'madzi. Mwina ndineneso pano kuti ndi interest ya opposition iliyonse ngati government in waiting kuti mukakhala ku opposition ngati komwe tili tikhale ndi self reflection in readiness pokonzekera zisankho za 2030 kuti kodi tikhoza kuchita motani ifeyo ngati opposition to regroup ourselves but also to reorganize ourselves kuti zinthu zina ziyende. Ndiganiza kuti opposition umene tipange ulendo uno ndi opposition umene uthandize kwambiri kuwapatsa Malawi chiyembekezo chonena kuti ili ndilo boma limene tikuyembekezera. So choyambirira Malawi Congress Party idakhazikitsidwa pa ngodya zingapo zimene zimathandizira kuti pakati pa anthu okukhulupirira ideology ya Malawi Congress Party azikhala pamodzi. Mwina ndineneso pano kuti mu democracy intra-party issues ngati zimenezi zili healthy, zimathandizira kuti chipani chilimbe. So Amalawi wonse, Amalawi Congress Party ali pamodzi, amamvera utsogoleri wa Malawi Congress Party under the leadership ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Chakwerawo adapatsidwa mphamvu ndi ma MP kuti asankhe leader of opposition amene anandisankha. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.